kemasannya raso Mamuda Lilimbuan. Coba ini kami bikin itu. Ini lagi murah cokol saya. Ilan lu kalau tadi dapat itu. Mau. Awai. Mau. Kailan ako ya? Mantang pembinang tay pumase Rada tu timbangan mapwede disuwil mo Susala kaurun ng dia Siya, kung balik kinapiring na Ang sabi Pangurang kasusige Ano manang bilang kahit Tibiwaw ko palang pangurang kabuwalang Kaya pa karanuno nang man makasaligyan Para din sa bulan ay makilang suliwan na kilang udilang mabiyem Di manapin di amarahin Kapag ada piyan na Orang uno maraday kay gira manaya din Lumain dengan supo na ipapalimbuhi kamuta Sige papakaginate masikin sa miyara Tampara sa miyara diye Kono tanaranagan Sa kapalaluan Panamang ko din daw ako tari ay builawan na Pakatitaya ang kau pakarararigang ko Paladikan na salamat ka din surat ka din ako nakalipati Asalang talo muna Padetano paginay Ikang ginawa iwasala pagpagingan At akapangampungan eduking sa bili Yatang bekananan nakaderam mayong kuranan Nakataya kilambir Namakisetadang Atau nanti aku minta kado gitu. Lakukan itu nih coba. Nanti kita musika kamaude. Suka kekairan bentuk ni silana. Suka dia mendiri dumang atau mana ya bentuk ni rapuroja. Tanto berbahaya Panamana kedanan Parensi sari mile na kami apa menahagiyong Yamamun dirain na kapapantaginan Daw pagiri kau wagi sang kupay nananag na utapal Biyan na ko turugin
keiran Kaderi mukam bela si tanto peneda Kadera de tuanan nasi kusai na berasirla Atana pemakin gaide de upana mangkau apirla Sasakyan tanong na lang ang tomlen. Ito lang niya. Perla sesamunaya Usukan dunia Tanah kabukatan ladu baru binsia Berada tu betang kase katana Si lalawin siya. May isa ka na ron? Buhay, may isa ka na ron. May labisawi at madabot. Yeah. Naman na muna ito ka. Hindi mo tayo. May lumang pakaot sa kawin. Anong talagang tayo? Kaya nalalakang Sila kaya mga guys, siguro. Ano nga ko na? Saka wala sakupan. Sakupan sa bubong. Roman kaya, kaya pagisiran. Nakanuhay ka kan. Wassalam. Alay ko.